Geçmek bilmeyen öksürüğü şıp diye kesiyor, vücuttaki iltihapları temizliyor, balgam söktürüyor arkadaşlar. Deneyip faydasını gördüğüm bu tarifi sizlere de video çektim. Bir portakalı tahta çubuk yardımıyla ateşte közler gibi ısıtıyoruz. Daha sonra ikiye bölüp tekrar ocakta ısıtıyoruz. Sonra çatalımızı portakalımıza batırıp üstüne 5-6 damla limon sıkıyoruz. Arkasından balımızı ilave ediyoruz ve kaşıkla içiyoruz. Afiyet şifa olsun arkadaşlar.